Wandolo o Yesu musango mbe na binyo. Onyola bon bunia bandedi di mala sonaponda langa kala tamateo bepasi mwa bana mtoba mwemba mwalalo na dibua. Ndena dima langamo isele bisodi longe mwenge sango topo na topi. Sango topo na topi na doilongo la muenya koso inomba pe na wase ba utubo goba mpenga te sembana na matese miende mese mamuyenga de sembana na madese ba utubo ngona mana embembana na mateme monia dale la bwindeya na wele sambise dia osu ngabe munja liyembana na maleye mambo mongo obolinon poti sebiala bambesen wasamile mama batu masuma mabingi bena awa eyala o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Mateo mwaba na mtoba miemba mwalalo na dibua oteneti la benna na mo asisia ubusoso anunga mewase akane mona ate e mawelete be eseledi ndibonde disambemba ndeseto kanamba na mapulano ndekana wa o mapulano. Amen. Ben biala bende biala bena mo Yesu eno obolane obosobwa loba mun muka mwende muka mwina mote enongite jangame mumalangisane kanititimbaki nya Kristo oponeno kwalisane sango nde nina weleke pem na kwalana mo Kristo ata abiana jemi ala luba mo nuluma bebulu lende na didi bonde anyomo ni nginya di bonde ebodimo abanyongi na yete na epolo yene welebe na didi bonde di sambemo muna tete muna yeye mukama mbale mwende onyola bisoba dubedi sumwa to ja sumwe o jemi ala su o wala donga mene jemi ala la loba o dijandande mun mwemba mwa bolano bisoma lea pondese na dimakanete di pulisende jemi ala la loba ni ketitid baso ni kanyende mulema mwa muka mulema mwe bolasu oponda muka o dijanda ndedi mabomane no otete na mali yako bakwala oponda po wana
umakakanete bola lambo osikwala na kire na bola dintodine ndekwala na Yehova apudite kapo kanjemo Kristo alieno bisona di makanete di bi otet na sunyamka odi bongo di londe mane kwala na jemi alongo di bolane ebanja mukamwende be londe di ba jemi ala loba alonde pende jemi alao momene anamse yene yala onyola suwenge o Kristo Yesu sangu. Amen. Tete leye biso pulise jemi alongo, leye biso kasane wa jemi alongo, leye biso janane biso momene otondo jemi alongo. Ate jemi alongo la wa momene monde nibe biso jandala mnyenge jemi alongo lambale tete jemi alongo nyola mbuidi jemi alongo nyola nunyo bebo jemi alongo nyola mkusa na bana banywe asango jemi alongo onyola baba banda be ba bina ba matuseno ba bina ba manyamseno tete jemi alongo jemi alongo umunyanda mbiate umunyamwimba mongo jemi alongo umunye kombwasu jemi alongo umambodi mabolano tete jemi alongo onyola ponda nyena nye biso boso leye biso bwanyongi na kasane wa jemi alongo Kristo Yesu sangu. Amen.